Om Swastiastu. Punapi gatra alit-alit sareng sami, mogi-mogi sareng sami ngamangguhang karahayuan. Yadiastun iraga durung prasida kacunduk, sakéwanten nénten nyurudang semangat iraga malajah, pamekasnyané malajah basa Bali, sané kaanggén ngrajegang jagat Bali druéné. Ring rahinané mangkin, Bapak pacang ngaturang sub-sub pokok bahasan sané pacang kaplajahin ring semester siki. Sadurungé punika, Bapak pacang nyinahang angga. Pak mawasta I Ketut Adi Andre. Bapak mawit saking Désa Lebih, Gianyar. Bapak embas ring Benua, 18 Désémber 1990. Sané mangkin, durus piarsayang napi manten sané pacang kaplajahin ring semester siki puniki. Durus. Basa Bali kelas sia sané pacang katurang ring semester satu puniki, inggih punika, sané kapertama, ugra wakya, sané kaping kalih, dialog mabasa Bali, sané kaping tiga, paribasa Bali, sané kaping pat, aksara Bali, sané kaping lima, satua tantri. Indik buku sané kaanggén inggih punika buku Udiana Sastra, dados download ring link sané wénten ring deskripsi. Inggih, punika iwau sub-sub pokok bahasan sané pacang kaplajahin ring semester siki puniki. Ring pertemuan selanturnyané, Bapak pacang ngaturang sub pokok bahasan sané kaping siki. Sané mangkin, puputang Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.